Ya ha pasado un poco más de 2 meses que Camila está consumiendo este alimento y decidimos definitivamente ya cambiarlo y compramos este de acá. Entonces, una de las características que nos llamó mucho la atención es que Camila está soltando mucho pelaje, mucho pelo, cosa que ella no estaba pasando en meses anteriores. Entonces, dicen que esa reacción está familiarizada mucho con la alimentación del cachorro. Entonces, por eso decidimos ya cambiarle y vamos a optar por esta marca. De hecho, aquí está un Frenchy. Entonces vamos a optar por esta marca. Esta, por lo general, siempre dice que contiene vegetales y algún tipo de proteína, puede ser pollo, carne o cerdo, y otras características, muchísimas otras que engloban la composición del alimento como tal. Y esta nos llama mucho la atención porque aparte de tener proteína, algún tipo de otro aditivo, también posee leche en polvo y a Camila le encanta la leche en polvo y así quedó porcionada